pia ngainga mo lato faletua le au sufono pa pea le mamalo tato mafutanga le nea fiafi pa mele upule salama wa ufiafia ina o lato fai mai tato teo ile fale o yova a fai wa fiafia wa sao le fale yova le nea fiafi abe talo mai lau lima. Praise the Lord. Sauni lau loto ta pena lau loto tato tapua inga le nea fiafi pa manuia le atua lau tapua inga. Where my heart becomes free and my shame is undone. It's your presence, Lord. Why don't we sing the chorus together this evening? Let's welcome His Holy Spirit this evening. Hallelujah. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome. Come on. By your Let it be a prayer this evening. Let's welcome the Holy Spirit this evening. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Yes, more of you and less of us, Your God. glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Yes, we welcome your presence this evening. Your presence, Lord. Let's remember this again. There's nothing worth more. Hallelujah. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. It's your presence, Lord. Oh, sing out, taste and see. I've tasted and seen
us this evening. Let us become more aware of the Spirit this evening. Let's become more aware of your presence. Let us experience the glory of your Sing it together. Let us become. Let us become more aware of your presence. Let us become more aware of His presence. Let us experience the glory Come on, sing it out. of your Let us become. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your good. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory. Come on, declare it, declare it. Let us become more aware. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness, Holy Spirit, oh welcome here. Come flood this place and be atmosphere. Your glory, God, our hearts long to be known. Sing 'em one more time this evening. Your presence, Lord. Praise the Lord. With the Spirit of the Lord there is liberty. Ole mea lo yale na na le tua, lo yale sa lo toma. Sa lo tolo sa pue na le ne ya kia. Where the Spirit of the Lord, there is liberty. Where the Spirit of the Lord Where the Spirit of the Lord is, there is peace. For I live by the power of the Holy Ghost. Where the Spirit of the Lord is, I am free. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Where the Spirit of the Lord is, there is peace. For I live by the power of the Holy Ghost. Where the Spirit of the Lord is, I am free. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Where the Spirit of the Lord is, there is peace. For I live by the power of the Holy Ghost. I live by the power of the Holy Ghost. Where the Spirit of the Lord is, I am free. I am
Satu sava vali mane matsulofi. Sava vali mane matsulofi. Sava vali
Hallelujah. Tato Sava Valley. Sava Valley, Maleva Paia Ina. Tachino wa ya Waipaia. Hawaii Paia, Nena Bala Uina Oe. Ave ole. Ave Oe Matau, Lana Ola E Paia. Epaia. Paia Manani, Luma Betama. Ia Fasaina. Ia Pasaina, Maria Paruina, Mapatumuina, Ilea Mana Paia. Balau. Olo soy fuoia. Alanatu. Alangatsu, E fafofonga Maioia. Tataloatu. Awatali maioia. Ona atsona. Olo latsa Maioia. Somebody tell me, Ave oe. Avea oe matau, lana ola e paia. Oe paia. E paia mamani, luma letama. Ia pasaina. Ia pasaina, Pauina. Maria Paruina, Hallelujah. Mapatumuina. Supuna la paia. Oe paia. Ia pasaina. Pauina. Ia pasaina. Matutanga batinavia ile tsulene fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Olo ya lava le nganga le nei. Olo nga lue mai le nei fiafi. Tasuta tina to ya lava le tupumoni. Yesu e nao
pune. Oyo lava le pune ola. Le chupu oe. Oyo chupu ina fiona. Ia chamo lampu
them up this evening. Come on, ladies. I will come. I will come into your presence, Lord, with the sacrifice of praise. With a song I will exalt you, Lord. Blessed be your holy name. I will give you. I will give you all the glory. You delivered me from shame. I'm created in your righteousness. Blessed be your holy name. Come on and lift them up. Lift him up, His name. his name be lifted Come high. on and Lift him up, exalt his holy name. exalt his holy Let's lift name. him up. Lift him up, His name. his name be lifted high. Exalt his holy Let's have some of name. Oh, it's how I'm Milton Wina. Baba Nuilos to Atrapai. Sitioia, Dona Suapa, Sanzote, Valele, Sitia, Dona Suapa. Come on, sing it, sing it. Come on, lift them up.
hands. Put your hands together. Let's parade. Let's praise the Lord. Everybody, Put your hands together. let's parade. Praise the Lord. Everybody put your hands together. Let's parade. Let's praise the Lord. This is Earth is his, seas are his, the land is our hand. come on and Put your hands together. everybody. Put your hands together. Put your Put hands. your hands together. Let's parade. Praise, Parade. praise the Lord. Why don't you put your hands together? Praise the Lord this evening. Praise you, Jesus. We're going to sing Fill the Earth. Fill the earth with your glory. Your glory. Your glory, oh God. Cover the earth with your splendor. Let the people say, you alone are God. Singer, fill the earth. Fill the earth with your glory, oh God. Cover the earth. Cover the earth with your splendor. Let the people say, That you alone, oh God. you alone are God. Hear, O earth, take heed, tremble, you nations, and fall on your knees. Behold your King. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty. Hear the sound. Hear the sound from heaven, the sound of trumpets, The Son of Man. the Son of Man returns to earth, and His kingdom rules Kingdom rule forever. Sing it again. Hear the sound from heaven. Hear the sound from heaven, the sound of trumpet. of trumpets, The Son of Man. the Son of Man returns to earth, And His kingdom rule. Kingdom rule forever. Hear, O earth. Oh, earth, take heed, tremble, you nations, and fall on your knees. Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your
Amen. O ia leo mafua ia na tato mafuta le lea kwa. Tato te o mai e whafo ili vini ina man whaftai. Ile matai e sili sili. Hallelujah. Ule
Hallelujah, hallelujah. Let's continue to declare that he is worthy. For worthy is the Lamb that was slain. Hallelujah. Praise the Lord. As we get ready to sing the song, the words of the song say, thank you for the cross. Thank you for the blood that you gave. Thank you for the grace. Amen. O tato iai I se vai taimi o le Thanksgiving. Amen. We're in the Christmas time, but we tend to forget sometimes the true reason for Christmas. Amen. And this, as we sing the song, I just want you to mafau fauma e natu natu. Last me o faftai ai lo loto. Mai le amatanga o le nei tausanga. Se o mai le ne fiafi, oi nei loa tatu te maua le nei maftanga. Oi nei loa tatu te mawhai ona tatu mafuta whaatasi le nei maftanga. Atonu sa e ai ni maunga, sa e ifo ni vanu. Ona o lea lofa tuna o lea tua, o tatu maua le nei fiafi. So as we sing the song, what are you thankful for? Amen? What are you thankful for? From nearly a tuelo tapuena. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came, you gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know is your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb, seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious.
the darling of heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Let us sing that together this evening. Thank you for the cross, Lord. Oh, we thank you, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you In love gave, you gave, you gave amazing you grace. gave amazing grace. Lord, we say thank you. Thank you for this love, Lord. We thank you for your nail-pierced Thank you hands. for the nail-pierced hands. Wash me in your Wash cleansing me flow. in your cleansing flow. Now all I know is your Forgiveness and Let you grace. lift your hands and sing. Worthy is the Lamb of God. He is the Lamb. Oh, you're worthy, oh Lord. The throne. We crown you now. With many crowns. You reign. So All over this room we sing, high and lifted up. Jesus, Son of God. The darling of heaven. Worthy is the Lamb. Oh, Lord, we sing, worthy is the Lamb. Lord, in my life we sing, it's a song, yes, Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Abadato tulai malefalalo. Let us stand. Give him thanksgiving tonight. Give him praise. And also we worship him tonight. Yes. Hallelujah. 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 Siatro ao ile tua ile po. Siatro tatolima ile tua. Yes. Matonta uku ile yaso. Al baptisonga ile ngampaia. Malakala ile ngana yeses. Hayati fafai ile po. Siatro ao. Siatro lima. Come on, church. Speak in tongues. Pray in tongues tonight. Yes. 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 Speak in tongues. Pray in tongues. Yes. Pray. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Levitic olon tabu se follow. Olon fayu mua malelua. Male fayu se follow ne fiafi. Ole nganga fana tapu. Male nganga fa viu. Fa mai wala tu ave.
me manongi o taulanga mu a toa male afi e whai taulanga ai ia Iova le atua. A whi matala tu spa ia ua la avatu afi ese e osi ai le taulanga i le atua. Hallelujah. A matala tu spa ia na mu i le mea siri o na paia. Lua na feoti i luma o Iova le atua. Hallelujah. E mai whai se fulu nei fiafi. Whai loa ai ia te tātou nei pō. Hallelujah. E te loa ai le mea paia ma le mea e le paia. E te loa ai le mea le anga ma le mea mama, ma le mea le lei, ma le mea sili, ma le mea mātango fie. Hallelujah. Mea e mālia i lau tāpua inga nei pō. A mai tala tus pa ia, au siva le tangata o le atua o Tavita, i luma o le atola awe a ngā i malu i Yerusalema. Mea mumua na i o tō ese, ona la e tau tupu. Veselo mamalu, veselo position, veselo tūlanga i nei pō. Fa matus pa ia na sulu le tangata o le atua i le ia e fota i le afiafi le nei. Praise the Lord. Sauni i le afiafi le nei. E te sulu mau sulu i le ia e fota se ia tapuai, ma vivi, ma whaftai, ma aleluia i le atua o Israelu i le pōle nei. Amen. Awana i ngalo ia te oe le afiafi le nei. E iei le nganga o me kala. A mai au tilo mai me kala, ma mata mai le whamarama. A mai tala tus pa ia, na ula mai, ma amu mai, fa mai le upu o me kala. Hallelujah! Ei, ma ai le tupu o Israelu, ta ino noi. Hallelujah! To toe a le lavlava, i luma o fafine o Israelu. Ma nei al tali al tangata o le tua. Mai Tavita me kala, o te leo siva i le fiafi nei. O te leo whawhiawhia. O te leo tapuai. I luma o tangata. I will worship God. Ro tapuai i le tua i le fiafi nei. Sauni o tatou nganga i le fiafi nei. Te lore unga o me kala. Whai maila tuspa ia. Na pai le whanau. Talo te tai nei pō, ia whanau ni whamanu ianga whau. Ina nei whātusinga man nei whontana. Whamnau mai manuia na wawena. Whai mai leo salama e lima sutasi. Whai upu e se fulu ma le whai upu e se fulu ma le tasi. Iova le tua upu al tangata o Tavita. Ia e whaia se loto mamangwa. Whaia se loto mau mo au. Whaia se loto whau mo au nei pō. Hallelujah, la ngani al tangata o le tua. Aua, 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 aua ne e ave sea. Loa ngana pa ia ma te tono nei tāpoina. Hey! Hallelujah, Psalm 51 and verse 10 and verse 11. Create in me clean heart, O God, and renew a steadfast spirit with me, and do not cast me away from your presence tonight. Mai tawita aua, ne ave sea lo nganga paia. Ai le whauma ina nei whontana. Sauni lo nganga e sauni e tapuai. Ma vivi ma whafta yatu i le tua. Siolima, e siolima, siatuolima, ia Iova le tua Israel, le tua Abrahamo, o le tua Fortalana, le tua Isano, le tua Faialema, le tua Yakopo, o le tua Famanuela.
Worship him tonight. Worship him tonight. God is looking for the people. God is looking for the church. God is looking for those who worship him with faithfulness and with truth. Oh! For you are holy, holy are you, Lord God. Are you, Lord God, Almighty. Declare is worthy. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Yes, Lord. You are worthy. Oh Lord. Jangan lengah ia nei po. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Pale oile vihinga ele po. Pulu oile vihinga la ei oile vihinga. Ofu oile vihinga le tua. Awa wauna malau whanau nei fiafi. Wawu te tau mono mea le vihinga ia te oi. Ia te oi le vihinga o le mamalu o le whamano ma le whaftai. Ono le swafa o Yesu. Hallelujah. Amene, amene, amene. E awa spatpati vi ai le tua nei fiafi. Patpati vi ai le nganga pahia. Patpati vi ai le nganga pahia. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tātou lala mai lalo whaftai. Tasi nei o vaenga te au o tātou. Tāpo inga nei pō. A tātou whua i se taulanga. Mole tua nei fiafi. Na ope telu mai oane te talo. Le malu malu. A mai tala tus pa ia. O matango fie le ngō le manu manu. Hallelujah. E o atu le vaenga le aisi ai le pipili. E te loa iai taimi e pipili ai lo wolanga foai. Hallelujah. E taimi e pipili ai lo wolanga te talo. Lo wolanga faitau le upu o le atua.
Manaya le ngol for sa matang fi. Hallelujah. O le foa ilea e tauna fai tonu o le malu. Manaya upo tangata o le tua mai betelu. E le aise a rio. E le aise aulo. Just in the name of Jesus tonight. Na o swafo Yova. Na o swafo Tama. Na o swafo le lio Yesu. Tu lunga mafoa isa tau langa nei fiafi. Hallelujah. Tatu tulata kisi masi. Pai mai le Ioane tolus maleono. A wau whapelava ona alofa mai o le tua i le lalolangi. Waia awina mai ai, mai a foai mai ai. Lona al pele to tasi. Awane whanau se tasi. Ai maua uma e tatou. Leo lai whalavang. For God so loved the world. John 3:16. For God so loved the world, and he gave. Hallelujah. And he gave his only begotten Son. Whosoever believe him not perished, but have everlasting life. Yawala tua la matu fua in ne po. Be yona e fua mai e ala lo walo Yesu Kiriso o le Mesia o le Kiriso le ufa wina o io le Emanuelu matu ngona ne po. Hallelujah lo e fio in menei. Papa ia le fua i ma taulanga a ona la fanau ai maiso o le tapo inga nei fiafi i le swafa Yesu ala langa fanau le tua. Amen. Amen, amen, amen. That's that to bless you from the morning. Hallelujah. Toma todos mal lagi, que veía no suava, cancha de grita, a sola, Sato pati via le tua mamalu, le tua paia, le tua CCS. Hallelujah. Asauni pese Australia nei po. Awasi vi ingo le tua. Kaya masui ole. Suole sunga i lomatu te tai ao. Sunga ya manula. Fatua ya following night. Mole atu me matu nganga whaftai ono nei awa noa mata mo fie pa whenua ia tui foi le mtanga luenga a Australia
O i o komiti whawhoe, ai mai se o sunga I whawhenga inga taulangi, o lātou wharatua, tātou o whanga poto, I lalo I fōle maoto le atua I nei pō. Mātou whātalo whātou, I le suafa manu malo, o le lio Yesu I nei pō. Awas pati I iai le tu. So I sunga I te tai au ao, sunga I wha ma whatua, o le senga o tai tai, o lo mtanga luenga le lololangi, ma o tau whatua nei whiawhi. Ma vese se o tātou whontanga, I ona tulanga whalupe, tupu mai am tamali I whale polo tau whinga, sa mō poto I nei pō, a whela I atu I ate o tau suafo Yesu. Awas pati I iai le tua, le te maa, le alo, male anganga pai. Taimi nei o le ausu pese Australia, o la wina man whaloalo, I al tātou o whai pese I luma nei, I a wase vi inga o le tua, whaftai.
Avestaulang pat tele mo le te sena se natu tanga wenga ya Australia. Hallelujah. Tatu wo mai mo le folflaina o le fionga whawina le tua. Ala wina lo tau pa ia pa tatu tulai ma le whalalo. Hallelujah. La wina lo matu te tai au au. Sunga ya manuola nai. Mo le fionga whawina le tua. Yeah. First of all, I love Jesus. Secondly, I love you. I love you, sister. Sister, I promise. Yeah. Fai tangata na utafa le hanga le pese manga ia. Yo wa ko kala nga ngai fai. Li ele. Say amen. Wa tai le tu le ia fiafi le lei ma le nei avano le lei wa tato to e mafuta e fa wa le nganga ma le wingo le nei fo i vayaso. Sai fo i mal tato maftanga e pe ona yai. Mana tol na ua fatalo fatu ia le taitai o sauninga ia o se langona foi le nei po ola le to e a saina le vaenga ia ai sila fia lava ia e langona le nganga faftai ia ono le saufainga foi a sunga taitai a mesa sunga taitai a wao ia ono nei foi to finga ma nei a manoa tato sauni mo le upo le tua ai ele mele pe e le te langona i le fia fil nei ia le fainga tai ona te loa o leo e sumai ona te suma ona mai o leo ingo lau tala ne te suma ona mai le angana e whanongo i le upu tae ao amen e ala na le maonga onga kere i alu secession o le mea ngā leo ke maa fau kere i lope whawhenko e whaofi le mea leo o le maonga umakangaka amen Praise the Lord. So e ala ngai le mo le mai le winga la kala le lo winga e le se me au ngau e sa mo o session ma fat. A le te fa atu le fia fili nei. Ona o te lo o le ua fa mali e ina u matato le upu le tua na o ina le yaso. Amen. A fa ye lima va enga ia o te ofo o te matua fa ftai le tua ona o le folofolaina o la na upu ile le yaso atoa. Mai ale tai ao se yo o mai nei fiaf. Ia e tanto nunga la fatanga mai sina manoa. Ia se tau fai atu a fionga le tua. Fa popo le na vaenga o ia o le po. Le tua lo matou tama. A wina mai alo wanganga pa ia o le upo le o ia foi. E momolia le upo yo mantou loto. Fetalai o e mo i matou le nei fiaf. I lo lava suafa Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Awal tu mawala tu spaia. Tala tai fona tu spaia e manatu e tele taimi tatou te whaonga ina i le upa le tua i le nei e fiafi. So lau tu se le Ioane mtau pe suma lima fai upe valu. Ioane suma lima fai upe valu. Praise the Lord. E vi ia lo tamai le nei mea. Pea o tou fua tele mai. Ona fai ai leo o tou mauso. O fai taule na o le fai upole na o le maua mai ai fa autuina o le maftanga le nei tausanga lua afe lua sful marfa. O saunoanga a Yesu. O lona winga o le nei vai aso. O lo tātou whalongolongo pea ai fetalai Yesu. Mai ale aso ngafua e uma le nei vai aso o le si fonga lava o Yesu. O le finangalo lava o Yesu. O lea. Ia fua tele mai. Amen. O te loa foi la. O lea wa e maa fau le nei e fiafi. E te foi atu loa. Wa faya se fainga ia fua tele mai. Praise the Lord. Te loa lewa e maa fau e ke la kuloa lima sauninga i la sa. Fitu fontalo,
le ai o ke le loa po fesi si me ka o ke o ko su e mai engi me fu tele mai fu tele ai o i o le ai tu mo i mea e fu tele mai ai te lo e le fou le me o le fu tele mai se ua leva ana tātou soifua le whaotanga, soifua i le mele i a fua tele mai. A leo pe foka ako e ke i ka kou de vai aso le nge. Inga ua whai mai, i a fua tele mai. Lea laua i o tātou langona mo tātou mawhau o ke fo i a kuroa. Anga pongi umala uroku di fiku aso. E helo tatonunga i le ai. O le ai ai inga i ka mai mea ngama koe po lesi ha se le lopo le mafukanga ngai manga mia e ka ngama koe whaafou ha e le yangi me ke le whaia i o whela ka koe so e mai ai o lewa nga ka koe i na melea sa wa lewa whai marikus pai ai fua ke le mai o le whai lau ka koe o mai ma le manga onga i a fua ke le mai o le foi lau ka ko ka fikanga o ke foi a kuloa vai i ai o la ma kwa fai a se fai nga i fua ke le mai de ai te lola fa manatu na no toi fa so tu ai a toi e le ai asi se me so e mai ai na ma ko e va ai a se pelo ngai me ia manga via ko polis se le lopo ngai me ia na ma ko e fai a singa revival amen se nga koe whaia o singa whaola la ina. Ngai vai le koe kukongo, ola, fua, ai aonga fua, e fua kena mai. Praise the Lord. Hallelujah. Whai mai ia vi ia hai lo tama. Glory is the result of demonstrating a remarkable qualities. Glory. Fam talanga na lo glory le mana mia. Wa faunga le meo le mana wa ia fua ia bi ia le tua. Hallelujah. So le fam talanga lo glory. Glory is the result of demonstrating a remarkable qualities. Amen. Amen. So aola ina matautia le fua tale mai. Kasi al mele manga mia. Vi ia tama. Vai pelo le mele wa makai kau le fua. O nga maua ngai fua. Vi ia lo oi. Ngai ngeia apuki le fua. Awa maka fai o vi inga. Se le ai o le menga o le fua ke le ai yo la o so fai bi inga ele kau mengi fua nga apuki bela os le ai o le mele mana o fua ia bi ia le tua alona tau unga e fai ai o e mafao amen ia fai dai le fua le bi ia o ke le lora po fe o me ngi mauso le lo ke fai ko le fua la kala il mera fua tele mai di il tama ona fai ele o to maso a fai la ele fua le vi il kama a le o fa la il maso amen hallelujah a le manina fai mai fua tele mai vi il tama ona fai ele o to maso o lona winga e maua so pe a fua tele mai vi ia tama ai a fai loa so i le lalolangi e loa o tau o so e le lalolangi pe a o tau ferfani se ne no po le mele wa kau le maua ngi so o fua amen wa fe ai ngai fua praise the Lord le langa le fai mai
mai a fuata le mai ua whai au tau maso. Ai a whai loa au kau le lalolangi o le whiarofangi. Amen. O le mea fui leo kau le ilo isia kako assembly. Se ua koe wheku ia le assembly ia. Amen. O le mea le ua kupu isia kako kau mawhainga. Ua peisa inga vea kako mea le whai. Ua le aingi polo kalame e o e su e maingi a nganga. Awa ngā whakarikat kingi a nganga e o mai. Amen. Alau whakarikat kingi ngā. O ngai ke ngofo ma teksi ka ako lesi au roku. Ku'una ngā au roku ai o mai. Ngā whakarikat kingi alau mena e whai. An mole ngā vea. A o lesi au le lafi. E ofar kako au e su e mai. Al mele ia ngā whakarikat kingi a. A le lau whauki a koe. Le anganga ngā le kifa mai. E le se anganga fōu. Ke roa le anganga ngā. O lau whaingoa i nunga al makoloko. O le momola transfer. A whawa ke, a lua wa ke au. E transfer mai le skupe mai le se account, le se account. E le sui ai leo whai o kupe. Whape ngā umal melo kupur ka koloko. Wale o so mengi nganga. A wangal whakat kali transfer na. Amen. Ngai vai le transfer, o ngu mela e kasi. E leo kupon lok. A le whai mai, fua tele mai. Amen. Praise the Lord. So le tu si wharinga. O ingale la muerta umakua. Hallelujah. Wharinga o lom tau po mua mua. Whalinga o lana tau mua. Sfulma fitu, suma valo, suma leiva, lua fulu lela whaitaua na suma leiva. E alango mana soela tusi, se e mata lele ia I whaitau. A lela whaungaina na sfulma leiva. Whamai sfulma leiva. Wa maula tusi. Say amen. Ia e tusi mea na e iloa. Ma mea o ia inei. A toa ma mea e tutupu a muli. Kolu kaimi ngai mai. Ia e tusi mea na e iloa. Ma mea o ia inei. Ma mea tai au. O le alme na tautala ye, na tautala e taimi. Hallelujah. Praise the Lord. So se la au at to. E manaumia long taimi. O le ala fai mai le whaautu ina, ia fua tale mai e keiloa e leo komeki. Hallelujah. Fa mai e tusi mea na e loa. O la lau ai nei fale. O e mantua la tonu faua nei fale. O e mantua stangata sa ieto fala inga mai le atua e fautu fale nei. Say amen. A whai lau e o le te mata le whale nei, ma e mana tua I la tōna ou, e ou le tō whama mao le ena whau le whale nei. Whamata tau te leo mata I a la tō e winga le tātou I loa le whale. Le tātou te mata I a la tō. O le alme le tau te nofo ai. Le tātou te nofo I le fua o la tō maruenga. O le fua lea. Leu kako manu ai. Lea lawa tātou o mai whai mai lea. Ma mea o ia I nei. Lona winga o le manaonga le nei whale. Ia tutupu mai ai. Ma ia fua tele ai. Le kalesia le tua. Au fua o ngā luenga nā matameito ina. Mo le alfa moi moi. Mo le tukulanga le iali mai. La tau te avea ngā luenga ataya. Amen. Praise the Lord. Ye tusi mea na e loa. Ele manatua lau so e au ata mai tus pa ia. Le la tau te whaupuina le whaiupu lea. Sulma le iwa. This is the verse, is the key to the understanding of the book of Revelation, and it is broken up into 3 parts. Amen. Amen.
Pama ye tusi mea na iloa. Ma mea o ia nei. Ma mea amuli. Ye tusi mea na iloa. O lo tautala le mataupu mua. Write the things that you have seen. The vision of Christ in the midst of the candlestick. That's in chapter 1. Amen. Ma mea o ia nei. And the things which are, that's concern the church. Chapter 2 and chapter 3. Amen. Atoma me tutupu amuli, and the things which shall be hereafter concern the events after the rapture. Amen. Amen. Iareri. Fai sau al neva taimi. Tato mana mia. Le tau le lei o sao le kalesia. Amen. Ole fesilia fia tuli loina le fin. Ia fua tele mai. Ole fesili. Fa fena fua tele mai. Fa fea. Meia no fai atu. Ele uni mea te tele. Na unaita mai mea. Ole tali fesili. Momoko nito. Tau pe ono. Fau pe iba. Basumatas. Fau pe iba nai fa pe mai. To te leilo ea. O ea mi o leanga. Ele fai mo la tau tofi le malo le atua. Fau pe sfuru. Awa nei fa seina o tau. Fai taanga i whakutupua muli lua fa so tomanga o ima ta pea pea. O nanga tele fau mea. Ele fai mo la tau tofi le malo le atua. Fai upe sumatasi. Sa fa pea foi nisi o autou. Sa fa pea foi nisi o autou. Fa mai dal fa mangal fo pesuma tas. Au nei. Ua ta ele autou. Ua fa pa ia ina autou. Ua ta ua mi autou ina autou. Le kalesia. O leu tatou naunaua ia fua tele mai. Au le kalesia wa umana ta ele. Ale ua fai mai wa umana ta ele. Wa umana fapa ia ina. Ua uma ona tauani o tonu ina. Ile suwafo le alii o Yesu Keriso. Ile anganga o lo tatou atua. No fai atu e lengi me ke kele ko e kau fai e fua ai. Na nga koe siaki ape le yengi ngai me manga o mia koe fafou. Me manga o mia single revival. Me manga o mia singa koe sina te talo a se koe au mai. A le fai mai. Ua umana ta ele. Wa ai pewe o toi pispisia le mama. Ua umana fapa ia ina. Ua umona taua mi o tonu ina. O mea ia e tonu. O mea ia na tātou maua le taimi na tātou o mai ai le whaolotanga. Tā ele, whapaia ina, taua mi o tonu ina. O mea ia e tonu. O lea tātou te ola i te tonu o le whaolotanga. Langa manao miel tā ele. Manao miel whamama. Manao miel whapaia. Manao miel taua mi o tonu ina. Ele ma faina fua pe a fai ele ola i mea ia. Ale fai mai sa fa pe a foi o tou. Sa ola o tou de ana sala. A ona po nei. Ua fata ele ina. Ua fapaia ina. Ua taua mi o tonu ina. Le ai o le fua ele fa pe o la tua i ai mea ia. Le ai tu maua me ia tolu al fisilia. O le ale me o le fua i de kalesia. Le lopo se me o me ia. Amen. Le lopo le fai aka ko me ma le ambio le kom.
Praise the Lord. Lo po le fai ata ko fai unga i le me malia e tangata. Se vai pele ongo ko e fai se fai nga ia mea. Vai pele o le mafutanga le nei e toia au kalu ai ngai mea ia le lopo uawa e ko e palapala. Ai sa fa pe fo yoto. A ona pole. Ua fata ele ina oto. Ua fapa ina ina. Ua tauani o tonu ina. O mea e tolu. Tātou whaola ina. Kako maua loa ma mea ia. Ao e soi fua foina an whaola tanga i teimine nei. E le ma whaina tātou i na whaola tanga. E au noa ma mea ia. O le tangata u whata ele ina. O le tangata u whapa ia ina. Ma le tangata u tauani o tonu ina. Ngā ngō koe whaso so atua. Vai pero nei mawhtanga. E toi whaola ola ina i nei. Dei o ke nei whamasingo oe. Vai pero nei mawhtanga. E ma whai aina whaisi na whaola o langa mo oe nei e fiafi. Se toi tau whaafoki atu rea me o tonu ale atua. Langa i eile fili o mei e tonu. O le fili o mei e tonu. E te maua le mua le Ioane am tau pe lua whau pe suma le ono. Tuina naua mata. Tuina naua le tino. Ma le whaalia ni a vale o le nei o langa. Te lo le tolu lea. O la tau i o le ta mawhai e koe whaafo i tātou i le lea. Toi whaafo i tātou le ola le whaapai aina. A me ese tātou ma lea mi o tonu a le atua. O la lau ai lau langi teimine. A whapea leila wailo te lo le koru ale le ngai ngoi mai eila le ki apolo le teimine. Tuina naua mata. Tuina naua le tino. Ma le whaadia dia vale o le nei o langa. Pa ai pelo e awa noa le nei. Se toi tapu e ai. Le ola whama maina. Ma le ola whapa ia ina. A whai sa a mata mai o fua tele. A leo e tau au na le ai ni fua. Pei ana u whai at. E le ai angi mea ke kere kau ke hoe koe whai. Amen. Ngā ngā koe siaki o ngai ka mai mea ia. Pele te tau na whai e se ngā koenga. Me amanu o tātou i lungo le ala. Amen. So lau tu sil mātai o e ono. Whaupe tō, i aua suea, nanga o wakua walu no un. Mātai o e ono whaupe tō. A ia o tō mo ai sa ili le malo le atua malana mi o tōnu. Ona whao popo ina. Se le loa po le fua kere mai na ngān whao popo. Amen. Amen. Ai ka man kua foi fika Yesu len ka fika Yesu va mai Yesu e kolu se furu is. E ovo se furu is. E fia is. Fia. O le mela leo fa leo tala. Saka kauang fa nga Yesu ma le iwa sfu. Langa lau ke va ko le count of 30 days away. 30, 60, 90. I also sell out. Fama kai lo le mele ta o le fuaten mai. Amele. Lo mo vinga ko le fulu ngai fua. Praise the Lord. Lo mo vinga o fulu ngai fua. Felolo. Al fuatele, le wa pa Yesu sell out. Lo mo vinga wala ko o la ve male iba fulu ele se fokele. Fai mai le ata normal fe o fiti uta. Fai mai le lantala o le ngangana luna. A fa petele ai o le faiba. Mantua la fa pe o ia fa tai le me tua ile il manfata. A fa pe o le manfata tele. Ia fa pe la ngal sabon. O ko se mangufaka. Ai fai mai la fai o fiti uta fa mo ngana ala to e fa makala ke le o pua. Vai mai. Se pua. Não me ngole kele o pua, o kele foi ngal pua.
me sili au le in fai au e fa maungi ala ukala ngai ko fa pe fo ngi poka ia me fa ia le ngana le fai mai a mai le fai vai kele ia fa mai nia lo ngi le kele o ia o le kele foi nga o ia o fai va e le pe o ka ko o ka gi amene le ngi ngana o ngana la le o le fu tele mai fa ko a umango wo o sela amene Fama iyo tomu aisa ili la malole tua malana me tonu. Ona fao popo mai lea. Se le lopo le mele o ka le fuai se wa ese me o ka ko fa ngomoa. Si ka mai me fa ngofie na ma fa sao le me ave e fa ngomoa. Amen. Ya wale fo e mai fo o ke la kulo ya kala ilo ma ko fon ka kalo. Le ai, alu ai pel menga yei kai fafon kalo masinga. Alu ai pel menga yei. Ai vai. O le uka ko wo mai le melea, nga fa sa o le me ave yei fa momo. Ele yei me kele feia, nga fa sa o a. O nga ale, nga fa popo mai le, fa popo mai le, a fa wai fiu e fa fon kalo, mar ko ese, bye bye, ai nei se ka kala me fa popo, o lona winga, e sel menga fa momo. E ka ufu fon ka kalo, ai e sel menga ke fa momo. Le ya no fa ya tu. O ke le loa po angi si me la ka ko su e fu ke le ai. Se olea. Dei lope o no se o le fa momo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pamele kusi hakai. Hakai momo fai upo iba tau se fu. Le lau fai kau aku. Ua o tau fa moe moe I me tele. Fauta foi ua ititi. Ua o tau au mai I le fale. Ona o ula fia lea. O le sin, la tusi ai mal sini, ai se a. O le upu lea o le ula fia. O le feula. Fai mai wau tau wha moe moe I me tele. Ai wau tau au mai I le fale o me I titi. Ko ke o mai lama mea ia. O le afua mea ia. Anu ko fale fai kau me hakai no fa kwai. Hakai mua. Hallelujah. Praise the Lord. Fa upo hiba kau se fulu. Amen. Wa tau fa moe I me tele. Wa vai lai lau fa mua le. Lau fa mua le wa fa moe de kele o kupe. E fa yele lo. Wa kele le wa fa moe le mawalunga o e kai. E kasiala upu lolo me uma. Hallelujah. Vai fa pe malosi na ro. Ai a nga lulu e mai kam mai me fa mai ko ke mai la ma me o le afo me ia. Da lo ponga eu le ula fia. No winga ole feula esi. Na la ko e ku ai lo ma fisili ai sea. O lo feta lai mai ai e oma uoi ka fefe. Sei fai mai foi se pelo feka. A lo feta lai mai oma. Ai sea, o lo feta lai mai oma au o lo fale, o lo ua fata funaina lea, ai taitasi o tou, mama moe atu I lona lama fale. O le alewinga, o famu a mua, o kako, manga onga, ma me kau ke manga nga wai, ai famu ni muli le tua. Se vai po le mele wa le fua, I ngā ruenga le tua. Langa so se mea e veila u famu mua, e manguia. Langa a famu mua e veila u kaimi. E aviei o kupe. E aviei o me kokingo. E aviei o mafaufau. E aviei o malosi. Amen. Alonka uma e manguia. Praise the Lord. Fau pesfuru. O le mea lea. Vai da mea.
Le lopo ngai mei o ka ko fiwa ka pa mo le mei le fu. O ma feka laisa. Fai mai le fa pe skulu. O le mea lea ua tawhia ai e le langi i o tau lunga ina nei te tō mai le sau o le lau ele ele foi ua tawhia aua nei fua. Wow! Woohoo! Isaiah said from Momoa. Dale wale fua le lele. Awo foi se sau wa makua makukua. Isaiah said from Momoa. Amen. Ai fa mai ai Yesu yo to mo Isa ili. Le malo le atua malana me tonu. Ona fao popo lona winga ako mai ka kofim ona fuakele ya le pea fa mua le tua i meuma. Ele ai angi me se kele ke alu ai fua so sangole si au loku pai foi. Se le ilo po le ngei mafukanga ka wanga koe manga mia se fa malo longa o lo fa mua oe. Amen. Le ai que soy mai le lopo ngai sa o. Amen. Praise the Lord. O lai fiusi au loko e kali mai se fale sa. E la ngala ia. Hallelujah. On city. Fa pe fe on tato fa mo le tu. Fa pe fe on tato fa mo le tu. How to give God a first place. Memomua. Put God before pleasure. Famomua le tua I momeo me fa fiefia. Fiefianga o leolanga. Famomua le tua. Fa piko I kua menga. Lango le mele wo kau kirikino le kako loku ali. O la ka wawa nga faya I momeo ka uvanga fa finge. Praise the Lord. O la lau mai ame ia. O la piko I luma. Fa fen fa mo le tua. Fa piko I luma le tua I me fa fiefia o leolanga. Amen. Se le lopo ke mai mea ia ale le yang koe keu ngei mafutanga e ke fo yaku afua. Praise the Lord. Put God before pleasure. Yakopo lima fa upelima. Ua utauno nofo I le nuu ma le solo le lei. Male fia I la le tino. Ua whangaina o tau whapei o le manu I le aso e whawhasi ai. O le ale winga. Se wai whamomua e oe. Pai uma me whawhia o le olanga. Whamunmuri. Lua. Whawhen whamomua le tua. Whamomua le tua I lo lo tūlanga. Ia lela whakua. Whamomua le tua I lo kaikai. Aver kaikai sau mai kua whamomua le tua. Amenge. Nanga wakene fo kau le lole kua o manga o uskai mai kanga ka kof kaikai. Processor. Amen. Praise the Lord. Whamomua le tua. Lua tolu. Fa mai le yoane lima fau pe fafa. Nat fam taleina me tolu. E ma fai fa pe feon ta tolu o tolu e mana nau le vi ingo le tasi. A le vi inga mai le tua to tasi lava. To te le sa idia. La lo wingo mele. Wai fa mo su engo so vi inga. O le ma au loku e. Le se ma au loku le kua. Praise the Lord. Amen. Me fa mo le tua I lo au me totino. Amen. Praise the Lord. Tato wol ba mudi. Praise the Lord. Ona se fainga e toi fua. Tato foi mal tusila Yohane suma lima. Praise the Lord. Yohane suma lima fa mo tau lo suma fitu. Fa upo mo la tau suma tasi.
Na tau tala Yesu i lea, our relations to Christ. Leila i elfin. Amen. Le kalesia. Tau tala ma le ava. Au tato iai na matau pe suma limo le yoane. O lo tau mawhaia Yesu e pia le unity tonu o ngadwenga. Hallelujah. O lo tau mawhaia Yesu e tau e kau whapipi mai i a le nganga leo le ngā lulu e fatasi. Le nganga leo le loto e tasi. Le nganga leo le ngā lulu i le manatu e tasi. Ele ia faina po New Zealand po Australia ai a fai o tātou le Assemblies of God o le au ngā luenga le tua o le ala e tau fai Yesu i le mele sei le lopo le mele ua le ola i Australia ia o Samoa au gata o le a o le kako fai kio fo i o le ala e tau fai Yesu i fai upu ia mo e tau sumaltas o le e tau fai Yesu e a ina ia mauale our relations to Christ in union and fruitfulness. Le tau tala Yesu i, le kalesia, e le whaingatang toi whafua, e le whaingatang fua tel mai. Langa wa levan ta toi loa le a wala fua, pa wala mea, se vai pele o nai mea la iti o le wa kupol whale kong. Amen. Hallelujah. Awa kau ke mafuka, ngai mafukanga, se ai le lopo lai mui mui, ai le simakanga luenga. Hallelujah. Praise the Lord. Kolose mo mo fa upalusu tolu. Pe a fai lava tu mau le fatu tua. O fa va ina mausali ma le fate sei no tot mausali ma le fate sei no tot fa mo tala le. Na o to fa longo iai. Sa tala ina tu foi tangata uma lava i le lalolanga. Praise the Lord. Lua fa upa suma lua ngai suma fitu. Amen. Our relations to Christ. Amen. The vow au kerisiano. Amen. Lela tau tala Yesu i fai upulea. Sumalua sumalfitu. Love and fellowship. Love and fellowship. Ola winga na nei fa moe. Tatu o mai se tatu o mafuta. Hallelujah. Ola upolo inga le nei i o tou fe alofani. Pe o na o alofa atu i ate o tou. Efeso e fafa upe loso malimo le nei i o tautu eset pepelo i e tau taltala fa maoni le tasi le la te tua oi a wao i tu tino lava i tātou o le tasi i le tasi lau sapate via i le tua hallelujah hallelujah paenga moni fa upe sumal valu loso malfitu our relations to the world. Amen. Langa ka ua ka ko ilo tato sota inga mbane la lolani. Amen. O le tau tala ia Yesu i. Yohane suma lima fa upe valu. Hallelujah. E vi ia lo tama. E au tau fua tele mai. E kalesia. E lea ia se mafuai o na fua tele le kalesia. Tātou wha moe i le nganga pa ia o le tua. Wa ai lau maftanga mai Yesu Keriso wa o Yesu Keriso ane whamai o ia o le mine moni. Ai mana o mia le lai pi i pea i le mine moni. Whai ua istautalanga. Hallelujah. E mawhai o na fua tele mai. When we come to Jesus as our Savior. Church, we come to Jesus as our Savior. Hallelujah. We learn of Jesus as the teacher. Tato fatanga Yesu e awa o mai tato. Melon tolu, we follow Jesus as the master. Amen. Tato muli ya te iyo iyo le matai. Tato fataitai ya te iyo iyo le faya onga. Me muli. We abide in Jesus. He is life. Amen. Otopa te via iletu.
O le manaonga o nei whamoe ia fuatele, ia vi ia ai le tama. O laua whamanatu nei a fiafi, e le fou, e le ai fo le se mamao ni mea tau te o su e mai ai ni mea ina ia manu malo ina le nei whamoe moe ma le nei fili. E iai lau taltonunga, ua loa ona iai tātou mea. Pau ale mea, o le whamanatu o le whaau le nei a fiafi, wa ai pele tau toi whai e sa whaima. Na ona toe poresia, toe whaulaola, toe whamama, toe renew, e inua i le fua tele mai. O Yesu ana whetalai, ua whai lea mawhi mo le fono le nei tausanga. I le suafo Yesu. Amen. Amen. Ka tailo mātou atua. Wai whetalai lo nuu nei aso atoa. Ia fōu mātou whalonga e moni ma whamaoni. E re su e mamaoa. O lo ia i mātou lava. A ia mātou i loa lo fina ngā. Ngā pa ia whetalai o mātou loto i le nei pō. Tai tō tasi ma whapeifo o au lava. Ava no le lei e toi whafou ai. Ava no le lei e whapena ona toi tapu e ai o mātou o langa tau mawhai. Ina ia fua tele mai. Ina ia maua i se vi inga o lau fia. La tātou tūlai mai malo whalo lava latu ina atu i te tā. O au le vine moni o la auto. Walawina o le la o le fua. Amna o mia le pipi. E whaina fua se langa o pipi. O le manaonga a whaiwa a whea o le upo le atua. E a jisi meta o le whaia wha maulano. O loto maulano ai loa te se wha maulano. Langa ino le atua ta whamawanunga. Ta te whamawanunga e whapeane, ai. Se me le whamai whailau, o leo ke li lei. Ai manga o e fuatele mai. Whamawanalo, salamo. E le ngau kako lau langi salamo. Ka ua foi kongon whautanga. Salamo. Pia nei whafonga le upo le atua. Na usul vinga o le atua. E piano foi o le vale o taua, o lau savali mai, e se le taua e lumo le atua. So stay me e vala au Yesu tangata, e vala au lumo le motu o tangata. Ai sea, e mana o le atua, e ni e savali mai, e whaamao ni e tangata, le mea lau a tupu i lau loto. Ai e se mana o mil so sani nei po, fia te talo mo oe nei a fiafi. E sau lo lea, sau a oe, au e te manatu nai te lelei, I will follow just apply that word to your life and to your calling. Yeah, that's how there. Well, let's they need to. They always say, "I was for two." Yeah, when God is so, from Manguia, Friday, my own hour, from one of mana, taco from film, Talomo. I want a taco, my tope taco, and my meal. This is a kind of sister or a local or a thing with altar. A lot of needs are met at the altar.
then counseling rooms. Ang mga iso mga oma, o i-retail le, kung mga oma naman. Ay wala ito 5 hours, sumay, soson, may tatu.
Praise the name of the Lord. Ao koe lau ngai, su mai talo mo i tātou, su ngai manu. Kali tonu lo loto le menga sau ai. E ua whaafonga le pese o uman si i luma, o uman tau ave, kali tonu i lau sau. Wau te ilonga ki su mai malau e kali sia i luma i. Lo mana onga le mo le lotu ia fua mai. Fua atili vi ia ile atua. Mafuta pea lo wanganga. Tua tu pea lo loto ia te ia. Lau whaia tātou tāna. O le tūlai le anganga whaftai. O le tūlai ono le anganga talitonu. O le tūlai ono le anganga walato mautinoa. O oe wai whetalai ia te ia i le nei pō. O le tūlai le tangata waustai atu ia te oe. O le tūlai le tangata wana whamua mua oe i le pō le nei. O le tūlai le tangata e manau mia le toi whaolaolaina i le pō le nei. O le tūlai le tangata e manau mia le toi whamalosia i le pō le nei. O te tatalo e le mawai le mana o lo toto Yesu. Fata ele ina I pea I matou. Fa mama ina I pea I matou. Fa paia pea I matou. Ia matou whaia lau lava a mea tonu. Fa manuia. Matou te de toi manatu ilo matou tuanai. A wao lele wai fa mangalo I matou. A we saunia le savalinga fau. E a mata atu inene ia fiaf. Nanga paia. A fio mai o latou loto. Toi fa penana toi fa fou maftanga malau fio. Fa peo na matou fa longo ia matou tu mau ia toi. Fa manuia I lo no. O I matou uma sa fa longo. A e fetalai le nei po. Fo ia le vi inga ia toi. Fa ftai nganga paia. Fa ftai te malama I loto lau fanau. Whaftai te lau mai mea ai le lei mo lau whanau. O le nei lava aso le ali ie.
sa alanga ina la upu le nei aso atoa le o mai le nei afiafi ia vi ia o le upu le ela upa whanala lana ia vi ia o e tama. Hallelujah. Praise the Lord. Ia whamanuia lau e kale sia I pēne le maftanga mata mai lava I so matu tabatai tai sengo tai tai mfatua komiti whafoio mtanga ruenga ai maiso au na whaife au mfatua o e o ngā lulue au wā lou fina ngalo maiso I mato uma wa iai le nei po ia iai lau whamanianga whamangalo se a se vaenga wale fautonu I lau whafonga ma lau sila sila wha maua lalo I o luma le nei po au de vi inga fo yu matu ya te oe ono lo suafa Yesu amen amen. Praise God. Pamlia le tua ya te oe whaftai lo stai da ngā pa ia whaftai lo whai loi le tua o au le nei I le suafa Yesu. God bless you all. Atu sungai whanetus. Praise the Lord. Toi aves pats tele vi iareli. Pastai le nganga o le tua o lo anga le lei nei maftanga tal mai le po mua ya tal ton fuelo tato moli mawina le fa popo pe le alofa mai o le tua au tato anga ia tu pe le fa wina o le nei maftanga. Mo moli fa tele lava le worship team mai le kalesia Otara. Yo lo maluer sunga ya Terry ma Niva ma stato pati mo la to fa tele lava mo auto pesenga ya sa fa me alo faina auto wavi inga ole li ole tar sanga masani a uma loa fa le musto pese stasi ya ese talanoa le maftanga ya fa foi sto malo longa ole foi no to fa a ngase ne fiaf ia le li whaftai tele I le sunga ia manula nai mal komiti whafoe mai se le usunga fono mai Australia ia ono le nei po mata ngofie taina o le sauninga mai se o le salamo le waleva na tali toi whalongo ai ia leo toi whamanatu mai Australia ia le nei pese mata ngofie o le kalesia vi ia ili li ma nei a tele le upu ali atua a pea toi avis pati mo le sungai ya manula nai ya o nai fo ia folonga tula I mai le sengo tai ya avi ia le tua aftai le lofa le tua le kalesia I Australia ia aftai tele mo lo to sao I le tato maftanga I nei fiafi ole foa ia le maftanga na faia na po wale sunga ia lofa fa muina e fitu wafe lima se lau tol sumareiva tala ma le lima se fulsene ia toi whaftai tele atu lava mo le anga le lei I le sunga ia lofa ia whatutumu atu e le atua mea ua whangau ina o no lo tau anga le lei e iai le tatou team le tau o le media team ia o lea sa fina ngalo tai le leo na toe whaalau I loa atu. O la tau nei e whaia le ngā luenga whiso tai. Le coordinating committee. E tofu ala le mata ngā luenga ma le sui e tofi mai o la tau tai. O Samoa, o sunga le tau tupe ia maota te vanga, ia ma le sunga le li whaiwhi au le pia harvest o whaamatua inu,
Amosa o le to'olua lea iai totono o le komiti lea o niusila o le suga i le failautusi iā tuli atu se koe fa'asa'o le tusiga o le igoa le tamāloa safuge lea sesē mai o tuli atu e le tuli atu sefo ia ma le sui failautusi iā Richard Reed ia ma le atali'i lea iā Israel Fonoti o latou ia to'atolu o sui o lea komiti o Australia suga iā to'ina iā Enele Tailiki ma le suga i le failautusi iā fa'avae avea o Amerika o le suga i le failautusi ia fa'asaoina o Peta ia ma le suga le li'ifeife'au iā Matthew Taumua Amerika Samoa le suga iā Fred Scanlon o lo taʻitaʻia komiti lea le vaitaimi lenei ia ma le suga iā Solomona Tuisā Matatele ia ma se tatou patipati mo lea komiti te lē foi lo latou sa o lo soasoani ai mea taufesoʻataʻiga ia lea ua outou fa'afofoga i ai lenei afiafi o le fa'afetaitele lava mo tatou session sagalilā mai tauina le to'atele o i latou sa'au ai i vasega sa faia i Aukilani fa'apea fo'i vasega sa faia i Otara ia vi'ia le atua ona o loutou au ai a tatou mafutaga ae na o se fa'amanatu ia mo i latou o e le'o au ai ia fa'amolemole toe o taeao lo tatou aso o lo vaevaina vasega a fai lava te lei vai por kalame ma le lopo ai o se ngai fai na re oso al pasi malu i se meo me lua ia na elatu lo le sa fai ia elatu a o tamawa sa fai ma ftanga tina le ai lava se meo iai e lai foi mana o mia tina fa longo o tama ia latu por kalame ai fa fonga mai fai a onga o tatou taimi talo le iva a mata alu se tau le wata e te fulu langa ngai tau sel por le mea ngai le por kalame nai vave tu waisi senga au le iva le sfulu lima ia whaatanga lo se wha 5 minute se fai ai le malu taiao le breaking na ia o lo tau foi tatu whaongaina le maau o New Zealand au vole vave nau tele i me whaleanganga e whaonga ane ma meo le tino ua ngase a fo New Zealand wa lelo lotu to tele ia ono le tapena ina o tau mawhitanga e 5 minute break ia lava le lei tau mawhitanga to e amata i leo o le session o na lua le sfurtasi e tau lava le sfuru ma le lua le si whautuanga whaamol whaiaonga whaatanga ni awanoa mo fesili ia iaini fesili ia ni awanoa fesili e whapeo na tuina atu i vasenga o lo o iai. Whaalonga toa o vasenga sili o na pisa o le na u waila uasni singa na leila. O le mafutanga tina. Te lei lopo le albe talie, na talie. Ia vai a tele ia talie ai le fai al mea ngai talie ai. Ia to wo ma fai le upul nai le ia fua mai ai a tili. Li ia le li. Ia o se o toi sila to al tatou misional. Will you please stand, Kerry and Joni? Nanga lele i lei na whaafelo ayatu. Kerry and Joni are U.S. missionaries to Samoa. They are missionaries to Samoa. O misionale i tatou watunu o Samoa. O le masina o Februari, in February, they will go back to the United States and they will itinerate, raising funds to come back to Samoa for another 4 years. So please, I'm asking you, all the pastors in the United States, invite them to your church and make sure that you sign a contract that you will support them because they are missionaries to your country. Ia mai statu patipati mo aftai. Ole fatonunga lava ole misionale lea awang i tele le nanu aia fa Samoa ala tu foi la unga le to ekalesia e la unga fa Samoa e misi atola le aule lo fa Samoa la ko lot
Ale la latu palangi fa Samoa. La unga fa Samoa ia lo ia la cards pa mana le dress ia lo ia la ua fa le pikina elena o Amerika foi e fa pena foi ma Australia ia ma New Zealand ia ma Samoa tato matanga luenga ia lima tato misionale le tau support fa mole ia fa so tai ia pe mo le avanoa o lo race e la ua se tupe mo le generator o le radio station. Samoa has a radio station and they are raising funds for the generator. So they have a project number. Ia e alu mai ai lo Soswani pa fi Soswani ngalwe Samoa. You can tune into the Samoa Assemblies of God radio station through Sino app, internet. E te whalongolongo mai so se atunu o le lalolangi, sa o iloma, sa o iwhalangi tausanga lea, ki mai a, maua mai a, le tio Samoa lai. Les folfolanga a iaine o tau launga, o ni mea tau te mana o e lafo atu e whaasala launga le matu le tio, maua le avanoa whaamole lafo atu, ia nai whalongolongo mai lea o matu whaasala lau ina atu, o lo ave eni tala le lei. Tai au, ia, o le tātou pō muri mai o le pō o le malo tele o Amerika. Afa foi le ono le tātou sauninga, e nau iai Paul Kalame o nisi o sui o komiti whaafoe o le a taitaina, ia malau ngaina le upua le atua, ai mai se le pese mātango fie lea sa whataitai ana le la, tātou whalongono ma whauma ai, tātou pō. O tae au foi e whaau wai ia le tai fono le nei mafutanga malan whailau tus. O leo o mai whai le la fono ai nei whaau ua ko a whaau tae au. O maua mai wha leo o tai al fono a ma whaau unga o tae au wha mole sau ninga le afiath. I leo se whaau unga sa tus paia i o komo mai foi mangi ula mangi. Le ai na le whaau unga na le talo mo maua. Ia o na whai leo le ngā luenga ni fwoi whātau sanga. Tātou le stala o leo o le ono se lau tōru suma lima tangata. Ua le stala ia whaamole o le aveai mai lava i atu li atu. A le aisau me whapea. Ia e whaingtā lava o ngā maua sau tau singa o le tino. Me lea ia oisi ua le stala. Ai le tutongia. Le ai leo se le stala fua. A le tutongia ku sape maua lau pinge ai a le tutongia le lima sfutala New Zealand e ngai malie le whai mai tuli atu te pito ai tua o le tātou leina ia o nei tātou folfolanga na a toi tui nātu sunga i atu whai lau tusi ia e wha mai atu folfolanga o le nei a fiafe e wha manuia tele le atua i le nei po ono Yesu Amen. Paftai atu le whonga le whono ale la langi mo le havanoa e le toe whaasilia fo i se whaamatalanga ua mautu i langi le taulanga mai a ia peo na sauni ale nei e whiawhi na ona longo pu i li lava au a le whaau a wino le tātou whontanga ia ina i aso o te toe kei loa e peo le upo le li maua le vi inga o le tua pe a fua mai e lo foi la nei fiafi o le ai lo a fua le lei e maua le vi inga o le li ia ele tau mafatanga o le atato o iai fa sila silanga lo fa wa wina pe tato ta vale i e pik iai la tau mo mafatanga i finangalo iai alanga mai fale tali malo to piki ka ko hol nei ia se vaenga i te fia malanga iai e maua lo awala ia a whai le so uala i te malanga iai o lo tele tātou miti afu nei tū lea ia umanei na e a ngai le iai
Whaamanatu ai fo ile nei fo ntanga. Ia mawhisoaswani fo ile misiona. Ale kalesia kei tuai. Wha moe moe ia mole tausanga. Fou, mesi fo i ome o le tatu wa onga tu spaya nei. Te olo le tu lea. Ia anga iai wha mole mole. Matanga luenga i New Zealand nei. Amahe ale sauninga. Ia mana umia umata atou. Ai le itua le ho nei ia mo fuafuanga e ona longo ina o taiao le aso mulimuli ia i fuafuanga tatou te fuafua iai au wale whai wina o tatou maafutanga na o mia uma tatou nei pe ata ape le nei maafutanga tatou tau maafutanga le usauno atu le fongo le fono o le pina le te tau mawhai ai a whai ua le iloa lau pina e maua fo i lau tau mawhtanga ai ke muri muri la e mua le au whai pinge ai maua lo wawa noa pe a maea wha whengainga ma whale tua e wha pitoa ala tau e mua muatu usu ngā whono e leo wha whengainga ma whale tua New Zealand whawhiangainga ma whalitua o usu ngā whono e mua o tau le lainga. Whaamole mole utangia mai. Le tātou taimi e vave ai fo na tātou tā ape ma malo lo. Ta pena le tūle pe o ana o. A wā le nofo a taitai. Ma komiti whaafoe o mtanga luenga umaha ala langa. A whai lau sunga ia il komiti whaafoe. Whaamole mole e maualo wawanoa i lau o iai. Ai mai se fo i o tātou misionale ma e ua iai i le nei maafutanga. O e fo i tino mātutua o iai e maua le awanoa i. A o tātou e malo losi. Tātou laina e whaingo fiai le ngā luenga nei po. Le tūlai o e le uma leila u talam wha uma. Wa te tauna o tau tūlai le ilunga mwhatalofa inisi. Ai se ita pena le pitol na au a fuafuanga nei e fiafi. A tai le tima o tara, ia mo nei po. O lo tātou anga i pē le fuatele. Ma ta mo fia fo inisi fuafuanga. Au a le aso a tai hao. Tātou tūlai la whai tātou talo e whai ua i tātou. Ia ona tātou wewai fole nei po. E pei o fuafu lava. Le atua lo mātou tamaa. Taua i manu le wha moe moe. E fuafua i mātou. A o lau a fio a le wha taunu ina o mea malawa. Whaafitai lau mamalu. Whaafitai lau whaunga. Whaafitai mea uma wa e tāpena ina. A wale nei maafutanga. A lofangia na yo mātou taitai. Le whaunga lea e whaaua wina hai. Le fono tanga e pei ona iai. Whai a onga ma missionale ma e whaonga ina. Tuli muli a wina pea i lou ma malu i so se savalinga. I mātou umale nei po. Anga le lei mai la u fio. Lunga wala pe a toi foi ma ota ma no fuanga. Pui mai i mātou i le mana o lau tata isu. Tā pena ina foi se tau ma whatanga o le nei a fiaf. Whaapa ia foi ma whaamama. Awa le talingo le sua. Le whaamalo stino i pea na tāpena ina. O manuia i e na ngā lulua na yaso atoa. Fo iatu iatu oe lau lava vi inga. I lau lava suafa Yesua mātou hole matatalo atua i nei. Amen. Amen.
Amen. Ya. Mahe ang tatu sa nego. Ka pena mo tatu ka utam. Mole ang tito le se. Ngai po mo ka mafanga nego. If you abide in Jesus, He will abide in you, and you will bear much fruit, so much fruit. If you abide in Jesus, He will abide in you, and you will bear much fruit, so much fruit. Tuai mea lilo ilunga Tatalalau whalungo whale anganga E te whalungo tuai se leo